Saro si Nanay Nilda kan Barangay Bulang Malinaw Albay sa ginatos na residenteng nakaresebe ng tabang medikal sa medical mission kan ako Bicol Party List ngunyan na aldaw na pinagkondusir sa covered court kan Barangay Estancia parehong banwaan. Istorya niya, antig mamati niyang kulog ng bitis kao sa kanarayuma asin ang sa iyang nagtataas na presyon ng dugo ang pinakonsulta niya. Dakula mandaan sa iyang pasasalamat sa inisyatibo kan partido. Masalamat at ang ano ko lang po na dakula po sindang tabang para sa muya, nasa muyang mga tios, baga, na natabangan kami po. 300 na mga individual hali sa 5 mga barangay sa unang bita na munisipalidad ang nabenepisyuhan kanatod na tabang medikal kan partido. Labi man ang pasasalamat ni punong barangay Susan Nabor kan Barangay Estancia na saruan sa iyang barangay sa natabangan kan aktibidad. Sabi niya, panduwang beses nang nagsagibo ang partido ng medical mission sa indang lugar, kaya maugma siyang dai nakakalingaw ang ako Bicol Party List sa pagtaong alalay urog na sa mga pangangaipuhan kan sa indang banwaan. Para po sa sako, importante yun po ini dahil po sa kadakol po ng na may mga ano sa salon. Dapat talaga po kaipuhan niyo po ini ng medical mission. Puwera sa libreng serbisyong medikal na nauman ng 5 kilos na bagas sa gabos na benepisyaryo, si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda. Sa ngunyan padagos ang partido sa pagdanis sa mga komunidad tanganing makataong tabang urog na sa salud. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lobea.